Bueno, ¿qué tal? Hoy día nos toca entrevistar al emprendedor Ricardo Puccio, que básicamente tiene su tienda de keycaps y nos va a comentar sobre cómo ha desarrollado durante la pandemia hasta ahora su emprendimiento. Hola, ¿qué tal, Ricardo? ¿Cómo estás? ¿Qué De tal? parte de la UTP, un saludo cordial por brindarnos esta entrevista Ujú, y vamos a comenzar básicamente para que nos cuente básicamente tu historia sobre tu emprendimiento. ujú. No, bueno, ¿nos podrías contar un poco básicamente a qué se dedica Kicap Center y cómo surgió este pequeño negocio? Claro, básicamente Kick Center nace de la idea de poder brindar al mundo gaming y a las más personas que no son aficionadas al gaming, brindar un toque de personalización en cuanto a su espacio de trabajo o su espacio de gaming, ¿no? Como bien lo he dicho. Brindar ese toque especial a los chicos, ¿no? Pero ¿cómo nace Kick Center? Básicamente nace como una consecuencia ante la coyuntura que estamos viviendo en el país, porque la primera empresa que se crea, o mejor dicho, la empresa que alberga a Kick Center es Well Play Store, que se fundó en el 2020. Y a raíz de la coyuntura de bombardeo de marcas blancas y de periféricos, ha hecho que debemos generar nuevas estrategias para poder seguir adelante la empresa. Entonces, es ahí que se parte la idea de crear aquí Cap Center como una opción más de apoyo para la empresa y así sacar adelante los productos que en principio se importó para Google Play Store, que es una empresa básicamente que vende periféricos como teclados, mouse, audífonos, cases, sillas gamer, entre otros. Entonces, Kickup Center se ha creado básicamente para empujar y seguir adelante con el primer proyecto que hemos tenido y que hasta ahora lo estamos logrando. Ah, ok, sí, entiendo que básicamente fue primero web Play Store y gracias a la alta competencia resultó Kicap Center. Entonces, en este caso, bueno, me gustaría saber básicamente bueno, ya nos dijiste tu motivo principal, pero básicamente cómo has manejado este miedo al emprender que obviamente has tenido al un inicio, en este caso como estás explicando con el Play Store, básicamente cómo manejaste este miedo a emprender. Claro, Well Play Store, como bien lo comenté al principio, se crea dentro de la pandemia. Eh, Dentro de la pandemia porque ya en el proceso de, bueno, personal de trabajo, ya no había, tenía oportunidades. Entonces dije, no, yo no puedo quedarme con los brazos cruzados, voy a generar algo que me apasiona, que me guste. Y a mí me gusta todo el tema relacionado al gaming. Entonces, como bien mi familia son personas emprendedoras que tienen sus proyectos tanto en computadoras y más, dije, ¿por qué no puedo emprender por ese lado, pero con algo que me apasiona? Entonces, partiendo del apoyo de ellos, surge la idea de generar esta nueva empresa con miedo. ¿Quién no va a tener miedo en generar una empresa porque uno nunca sabe si va a surgir o no va a surgir? Y con algunos baches durante el proceso, pero bueno, con el apoyo de mi señor padre y de la familia han hecho que, bueno, yo pueda madurar en ese aspecto y seguir adelante, ¿no? No ha sido fácil en principio porque, como bien sabes, las importaciones en su tiempo de pandemia eran muy caras y en el proceso han seguido aumentando y disminuyendo. Y es una fuerte inversión que se hizo en un principio. Se conllevó a agarrar ahorros personales, préstamos bancarios, préstamos familiares, pero gracias a ello hemos seguido adelante, estamos siguiendo y generando nuevas estrategias para que esto salga bien, ¿no? Sí, entiendo básicamente que, bueno, no ha sido un proceso fácil. Y bueno, entonces hablemos un poquito más sobre Kickup Center. Eh, Básicamente bueno, me da curiosidad saber quiénes participan en este emprendimiento y cómo es un día a día en Kickup Center. Y también qué productos ofrecen, qué modelos tienen, para que el público se entere más que todo. Claro, bueno.
Kickup Center, como bien lo comenté, es parte de la familia de Wellplay Store. Y Wellplay Store en su comienzo lo fundé yo con mi hermano, y las personas que nos están apoyando para que esto surja es nuestro amigo Estefano. Y últimamente, hace pocos meses, la señorita Tatiana, que nos está ayudando también como parte del staff comercial y de ventas. Y están al tanto, pues, no tanto en las redes sociales, eh, el, el- el tema de las ventas in situ en la misma tienda, y todo lo que nos conlleva a pensar en ideas de estrategias de redes sociales en la misma tienda, el tema de generar los empaques para envíos tanto a Lima como a provincia. Eso es por un lado, ¿no? Por otro lado, lo que me comentas de cómo es un día en Kickup Center, bueno, básicamente el día comienza a las 10 de la mañana, que nuestro horario de trabajo es de 10 a 6 de la tarde. Eh, Kickup Center, básicamente sacamos adelante Kickup Center por medio del Instagram y por medio del TikTok, que son nuestras dos fuentes de redes sociales para atraer la mayor cantidad de clientes, ¿no? Bueno, comenzamos con las ayudas del WhatsApp, el Facebook o el Instagram, como le mencioné, para poder generar lo que es las ventas, ya sea las personas que desean pedir sus productos de manera en delivery o presencial. Y en ese caso, nuestro amigo Estefan, nuestra amiga Tatiana son los encargados de poder generar y concretar las ventas y así poder enviarlos a nivel nacional como en provincia o Lima, ¿no? Para nosotros, ¿qué ofrecemos? Ofrecemos keycaps. ¿Qué son los keycaps? Los keycaps son las mismas teclas que podemos nosotros observar en cualquier teclado de nuestras casas, oficina o LAN center. Pero debemos tener en cuenta que un keycap, que es básicamente una tecla, solamente es compatible con un teclado mecánico, y en su mayoría de veces el teclado mecánico es un teclado gaming, que es especialmente para los que juegan videojuegos en las computadoras. Y son, bueno, tenemos dentro de nuestro portafolio de teclas, ya sea algunas minimalistas, otras con diseño, otras con colores y muchas más. Últimamente estamos incursionándonos en algunos juegos en específicos que hemos visto que nuestro país tiene mucha comunidad, mucha atracción y poder adquisitivo para poder eh, comprar algunos artículos que a las personas gamers en estos casos les gustaría tener dentro de su setup gaming, para así hacerlo mucho más atractivo, ¿no? Bueno, aquí quisiera mostrar algunos de los sets que tenemos, Claro, adelante, adelante, para que conozca básicamente. por ejemplo, este es uno de los sets que es el, no sé si está muy bien, pero ese es el Honeymeal, por ejemplo, algunos de los sets que tenemos, esto, y básicamente también personalizamos algunos teclados y los hacemos de esta manera, ya sea con sets de algunos juegos como Valorant, combinados con otros sets de color entero. Entonces, ese tipo de productos es lo que nosotros vendemos. Si me preguntarías qué es lo que ofrece básicamente Kickup Center al mercado, al público al que nos dirigimos, es la personalización. No buscamos que el espacio que la persona tiene delante de su ordenador sea un espacio divertido, atractivo y no aburrido, ¿no? Porque como bien sabes, la pandemia conllevó a que eh, muchos chicos, ya sean estudiantes o personas que trabajan, estén dentro de sus computadoras por el tema de la pandemia, ¿no? Entonces, el estar viendo nuestro setup mañana, tarde, noche, a veces es un poco engorroso, un poco aburrido. Entonces, queríamos darle ese toque divertido para no cansarnos tanto y estar con algunos colores atractivos. Psicológicamente, los colores atractivos hacen que uno despierte, uno esté mucho más atento y todo ello, ¿no? Por eso hemos querido brindar ese tipo de artículos al mercado peruano. Sí, ok, bueno, básicamente, bueno, como has hablado de tus redes sociales, bueno, sería interesante que nos compartas qué estrategias o qué métodos haces para, aplicas en tus redes sociales. Has comentado que Instagram y Facebook, bueno, y WhatsApp son tus principales redes, y quisiera que nos comuniques unos días qué estrategias aplicas en estas redes sociales. O
Cla- si se ha aplicado también otra estrategia fuera de lo digital. Claro, como lo mencioné al principio, Kick Up Center y tanto Well Play Store hemos usado varias plataformas de redes sociales como mecanismo para poder llegar mucho más al cliente, ya sea en este boom del área digital que en el Perú y en el mundo ha nacido o ha revivido a raíz de la pandemia, ¿no? Facebook, Instagram y WhatsApp fueron las primeras redes sociales que usamos para poder llegar a ellos. Pero últimamente hemos visto un mercado muy poderoso y atractivo que nace dentro de TikTok. Y dentro de esas plataformas hemos integrado una estrategia, ya sea de contenido, para poder atraer más a los clientes, ¿no? Partiendo también que el promedio de edad de las personas que adquieren estos tipos de artículos son entre 15, 17 hasta los 30 años en promedio. Y estas personas se encuentran mucho más en Instagram y TikTok por el perfil de las personas y el mercado que nos dirigimos. En cuanto a las estrategias que nosotros utilizamos, eh, que son integrales, son las stories, que las stories lo podemos encontrar ya sea en nuestro Instagram, las mismas pueden ser redireccionadas a las stories del WhatsApp, las historias de TikTok, que últimamente con la última actualización podemos hacer historias dentro de TikTok. También podemos hacer contenidos generados, ya sea dentro de los reels de Instagram que hemos utilizado para dar a flote algunas personalizaciones de teclados que nosotros tenemos y los personalizamos con los mismos keycaps que vendemos, y etiquetamos a los mismos clientes para que de esa manera ellos nos puedan repostear en sus cuentas y así llegar a muchas más personas porque los seguidores tienen otros seguidores. Entonces el boca a boca es muy fuerte en ese sentido, y podemos llegar a más clientes. Por otro lado, también tenemos los chatbots que usamos en WhatsApp y en Facebook para de esa manera, si es que estamos ausentes, el mismo bot puede responder algunas de las preguntas como brindar el catálogo, cómo generar ya semi concretar una venta, este, y esos tipos de cosas dentro de WhatsApp y Facebook. Además, también generamos algunos sorteos. En principio, cuando llegamos a 1.000 seguidores, sorteamos algún set para llegar a muchos más clientes. Y últimamente vamos a hacer un sorteo más, que hemos llegado a los 5.000 seguidores, vamos a sortear un set. Y estamos buscando algunos perfiles de streamers que hagan match con nuestra empresa y con, y con la comunidad gaming para poder así alcanzar muchas más personas, ¿no? Y básicamente lo último es los contenidos según la plataforma que nos brinda, que TikTok tiene alguna forma de algoritmo que otra que Instagram no lo tiene, y estamos ahí en constante investigación para poder llegar a muchos más clientes. Y lo que nos ha faltado y queremos poner en práctica eh, eh, dentro de las estrategias es hacer videos directos. Vamos a implementar algo del equipo, hacer videos directos tanto en la misma tienda física como también en mi domicilio, porque puedo hacer también algunos concursos, algunos conversatorios los domingos que no trabajamos, y así poder conocer mucho más a nuestro público. Ahora, partiendo de la pregunta que me comenta si hemos utilizado algunas estrategias que no fueran lo digital, sí, claro, hemos empezado, creería yo, y creería que es la única básicamente por la presencia en las ferias. Creemos que es una estrategia muy importante. Tuvimos una feria hace poco en la Plaza Camacho de la Molina, donde fue un evento del juego Valorant. La comunidad se reunió ahí e invitaron a algunas empresas emprendedoras relacionadas al juego para poder darnos a conocer, mostrar nuestros productos, y de esa manera que la comunidad nos conozca, bueno, y tener un match hacia ellos y mostrar nuestros productos. Entonces, fue muy enriquecedor porque llegamos, bueno, no se vendieron lo que esperábamos, pero creemos que hicimos match con los chicos, con la gente que estuvo presente, generamos muchos seguidores ahí, algunos creadores de contenido que estuvieron presentes hicieron contenido sobre nuestros productos, y creo que nos hicimos más conocidos que otros que en el mercado ya tenemos
competidores, pero creeremos que esta es una ventaja para nosotros porque nos estamos llegando mucho más a estas comunidades gaming, ¿no? Y creo que esa es una partida de una estrategia fuera del digital y que en el proceso queremos buscar otras más para poder así llegar al mercado actual. Eh, bueno, sí, entiendo que han estado en ferias como la Plaza Camacho y básicamente, ¿cómo definirías Hiccup Center en una oración siempre para... ¿Cómo lo definías? Sé que es tu negocio y cómo tú lo definirías Hiccup Center en una sola oración. Aquí Cap Center lo definiría no en una narración completa, sino de repente en algunas palabras como personalización, diversión y pasión, por así decirlo. Ujú. Porque aquí Cap Center, como bien lo mencioné, es personalizar algo. A mí me fascina la personalización. Me gusta por personalizar y no es que tener una sola forma de personalizar un día, sino de repente vaya cambiando con el tiempo, ¿no? Porque las cosas fijas me aburren. Entonces, eso es lo que yo quiero transmitir con Kicap Center, ¿no? Que es la personalización, es tu espacio, es tu forma de cómo representarte tu setup y así como nosotros nos vestimos, como no es nuestro estilo de vestir, ¿no? El setup también es una forma de decir cómo soy, cómo me represento y eso es lo que Kicap Center brinda, ¿no? Que te puedas representar con algunas cositas, algunos periféricos dentro de tu setup. Sí, interesante. Y bueno, ya para finalizar esta pequeña entrevista, quisiera que, bueno, como emprendedor ahora que eres, dieras unos consejos así a alguien que quiere emprender un pequeño negocio, o si tiene ese bichito de querer sacar su propio negocio fuera de lo que está trabajando, ¿qué consejo le darías o qué recomendaciones en todo caso? Mm, Bueno, uno de los consejos bueno, que aprendí durante el proceso de la universidad, conversar con gente de experiencia, es que uno debe buscar su pasión, debe buscar la pasión que siempre hemos tenido desde niños hasta grande. Una de las pasiones que yo siempre tuve es ligada a los videojuegos y todo ello. Yo siempre busqué monetizar con el tema de los videojuegos, pero en principio jugando, ¿no? Pero sé que no soy el player que quise ser, pero quisiera o he querido trabajar en algo que esté ligado a ello, que lo de gaming, ¿no? Pero básicamente a las personas que conlleve o quisieran emprender, les diré que busquen esa pasión y que las transformen en un modelo de negocio como mirando todas las aristas que conllevan a ese modelo. Por ejemplo, como le decía, Kickup Center es un modelo de gaming, de hacer productos de gaming, pero pues hay temas como pro players, hay temas como administrar un equipo gaming, hay temas como otras más, ¿no? Entonces, esas son todas las aristas. Y cada arista conlleva un riesgo y conlleva un presupuesto que uno tiene que asumirlo, ¿no? Entonces, y estudiar en el mercado si es factible hacerlo en el mercado peruano, porque es muy distinto hacerlo acá o en otro lugar. Entonces, es eso básicamente, buscar la pasión, buscar todas las aristas que conllevan a hacer un modelo de negocio y ver si con las aptitudes que uno tiene, con el presupuesto que uno tiene, poder encaminarlo, ¿no? Y es así como partió Webplay Story y Kickup Center. Eso es el consejo que les daría. Bueno, muchas gracias acá por la entrevista. Mm, de parte de la universidad también muchas gracias, de parte de la Universidad Tecnológica del Perú. Y esperemos concretar más entrevistas o bueno, que esta pequeña entrevista llegue a más personas para que conozcan tu pequeña historia, o, bueno, tu historia sobre Kickup Center. Muchas gracias de parte. Gracias Ricardo. Y bueno, esto ha sido todo. Gracias.